Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelas 12 B 12 B English. How are you? Fine? I hope you're fine. Let's continue our lesson. The book. Do you have any assignment? Let me check. Do you have an assignment? Okay, if you do, then don't forget to send it to me via WhatsApp, yeah. Page 6, is it? Let me check. You've got the books on your hand now, in front of you. Yeah. So let's do the review first. What we have been through. The vocabulary builder, page 3 already, right? Extended family. Still remember? Just do the review first, okay? Before we go on with our next lesson. Extended family. Still remember? What is it? Extended family, keluarga, keluarga besar. Terrific, you know it. Hebatnya. Decorate, mendekorasi. Belly, perut ya. Get well, GWS, you know it, okay. Get well soon, supposed, andaikan. Katakan, due date, jatuh tempo tanggal. Extended, diperbesar, diperlebar. Approaching, mendekati. Closing, okay. Destination, tujuan, awkwardly dengan cara yang canggung. And also about the pronunciation practice, okay. Maybe heard and due date initiative. Stomach, maybe get focus on the word stomach, okay. This is a bit, quite often mispronounced, yeah. Stomach, not stomach, okay. Okay, go on. Favorite tour, tour, page 4 above. Favorite, okay. Touring, okay. Touring, tour, yes, okay. Usually tour. Concert tickets, okay. Concert tickets, okay. And then you still remember how to offer help or services. Remember, offer a help. May I, could be, may I, okay, what can I do for you? Offering help. What is the difference between offer and suggestion? Suggestions could be very abstract, yeah. Idea, solution, suggest, okay. But offer, it could be abstract, it could be concrete, right? Offer. Abstract, for example, it could be also solution. Can I give you, could I give you a solution? That is kind of offering, right? Could I give you an idea? That is kind of offering, okay. Kind of offering, okay. But suggestion, okay, quite often it is abstract, okay. Money, food, it is kind of offering, okay.
Can I give you some money? Do you want to need some help? Okay. Do you want to need some food? Some food? So it is kind of offering. Okay. The dialogue here, page 4. You look terrible. What can I do for you? Okay, I can't go to blah blah blah. Okay. We have been through this one, right? We have been through this one. Okay. Okay, let me check your stomach. Okay. Okay, we go on. Also, dialogue 2. We have been through this one also. We have completed this too, right? Okay. May I? You see? May I? Dialogue 2. You see? May I help you? Could I help you? Can I help you? Kind of what? Offer. It is kind of offering. Okay. Help. Abstract. Okay. May I give you a cup of coffee? May I give you? Can I bring you a cup of tea? It is kind of offering, but concrete. Okay. Easy, I think. Okay. Page 5. Yeah. We have been through this one. We have completed this one as well, right? Dialogue 3, get focus on would you need my help, right? Would you need my help? It is kind of offering too. Oh God. Yeah, we've been through this one. And dialogue 4, page 6. My extended family is going to a surprise blah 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 blah. We have been through this one also, right? What if see the what if I help you the preparation? What if I? How about I? What if I? How about I help you with the preparation? Is it a kind of idea or yeah, it is a kind of offering. Okay, kind of offering of help. Okay, ngasih bantuan help. Okay, what if? Oh, I'm so sorry. Okay, what if I help you with the preparation? What if? How about I give you a hand? I give you a hand, the same as. What about I help you? Okay, this is also a kind of offering. Okay, easy, I think, no problem. And questions. Where do you think each conversation take place? Okay, I think you know it. Okay, dialogue 1, dialogue 2, number 2. Okay, what are the function? Blah blah blah. I think it is easy. Okay, what are the functions of the italicized words? Yang bercetak miring tadi kita tahu ya. Tadi apa tentang apa? Offering ya. Fungsinya tentu offering. Offering apa itu? Tadi offering tahu ya, bedanya dengan suggestion, tahu kan tadi? Suggestion saran, offering tawaran. Fungsinya yang menawarkan sesuatu bantuan yang bisa jadi abstrak atau konkret. Kalau abstrak bantuan jasa, tenaga. Kalau yang konkret uang, what else? Makanan. Itu adalah contoh yang concrete, yeah. Blah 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 and so on. I think is no problem, yeah. Wait. If I'm not mistaken, okay, I ask you to do chapter 9, page 9. Okay, this is your assignment, but you haven't given me any answer. You haven't, texted me and submitted your what? Your work, page 9 and page 10, right? Page 9 and page 10, right? Fill up yang kosong ini, the blanks one. Ya, dialog itu dilengkapin ya. Dialog itu dilengkapin. Have you heard the latest news about our school? No, what about it? Okay, I got a grade A from national blah blah blah. Okay, alright, no problem. Okay, I ask you to do this. Okay, dialog 2 and dialog 3. Yang kosong itu dilengkapin ya. Dilengkapi ya. Complete the dialogue. Halaman 9 dan halaman 10.
very easy, ya, belum dikerjakan. So I'm still waiting for your answer. Remember, your answer will be very helpful for your score later. Jangan nggak dikerjakan, jangan sepele dengan skor hariannya, ya. Oke, itu menentukan juga. Oke, good. Remember, do it. Dialogue 2 and dialogue 3 complete the conversation, the dialogues. Get it? Nice. Okay. Now we go on. Speaking kita nggak bisa because this is not interactive. Okay, dan role play juga nggak bisa di halaman 14 juga nggak bisa. No problem, we go on. Now we go to chapter 2. Kalau tidak salah, waktu pertama masuk karena mungkin agak beda dikit informasi tentang bukunya yang saya pegang waktu itu, kita udah bahas Seattle ini ya. Seattle ini kita udah bahas jadi chapter 1 waktu, jadi chapter 2 di buku kalian, ya kan? Jadi kita chapter 2 ini sudah kita bahas waktu itu ya. Nggak salah kita translate lagi, ya foolproof di halaman 16 nya, oke, dan sebagainya. Ada 6 atau 5 waktu itu. 6 ya, 6 hal tentang Seattle ya. Dan kita sudah paham isi story daripada ceritanya, ya kan? Story dari ceritanya. Dan juga cara pengucapan, masih ingat kan? Pengucapannya masih ingat? Ayo kita ke halaman 17 aja dulu pengucapannya, atau kita ulang dikit ya. Oke, foolproof apa? Halaman 16. Foolproof, very easy ya, very easy. Stroll, walk around. Oke, stroll, walk around. Stroll jalan-jalan kan waktu itu. Produce, ya tahu lah, memproduksi. Amid, di tengah-tengah. Amid, habab, heboh, kehebohan. Riot, chaos. Tapi di sini hectic ya. Hectic itu HECTIC, hectic situation, situasi yang riuh, heboh gitu. Cozy, very comfortable. You feel comfortable when you come to for example, when you come to your friend's house and then you feel comfortable there. You feel homey there. Shady di sana. And you feel cozy because the house is shady, because there are many trees around the house, and they make the air there fresh. You feel fresh there. Then it is cozy. The house is cozy. Cozy apa tuh? Berarti nyaman, ya, comfortable. You feel comfortable there. Cozy-nya nyaman. Semoga masih diingat ini, oke? Wildlife, kehidupan yang hidup. Wild itu liar. Kalau nggak salah di sini wildlife spotting, menyaksikan wildlife spotting. Kalau nggak salah menyaksikan, di situ katanya spotting, kalau nggak salah pakai kata spotting, iya. Menyaksikan langsung kehidupan yang liar. Jadi artinya belum tersentuh kehidupan apa-apa modern, ya, asli, okay. Original. Leisure time. Masih ingat kan? Leisure itu nyantai, relax, waktu luang. Okay. So what do you always do on your leisure time? Apa yang sering kamu lakukan di leisure time? Yang paling banyak jawabannya apa biasanya itu? Sleeping, Ustaz. Tidur aja ya. Okay. Leisure time. Okay. Make use of your leisure time well. Jadi gunakan masa senggang kalian itu sebaik-baiknya. Sophisticated, masih ingat sophisticated? Lupa. Sophisticated apa? Canggih. Page 16. Aviation, something to do with flight. Aviatrix ada lagi itu ya, orang-orangnya. Aviatrix yang kayak steward dengan stewardess, yang cowok dengan cewek, pramugari. So aviation is something to do with, berhubungan dengan penerbangan. Assemble, merakit lah ya, menyatukan itu kan, assemble. Treat, ada banyak ini kata treat ini, karena berhubungan dengan noun, kata benda. Kalau dia verb,
bisa mentraktir, bisa memperlakukan. He treats the animal well. Dia memperlakukan binatang itu dengan baik, ya. Tapi kalau treat di sini sebagai noun biasanya ini suguhan bisa. Suguhan atau kalau pakai s dia kebiasaan. Nah, jadi banyak arti treat di sini. Suguhan lah. Kalau dalam konteks ini dictionnya maka dia apa? Suguhan, ya. 17 Meet Seattle Emerald apa tuh? Jamrud ya. Halaman 17. Cara baca cozy, butik, butik. Kafe udah tahu lah ya. Numerous itu bermacam-macam, varied, bermacam-macam, okay. Numerous colors, warna yang bermacam-macam. Leisure tadi sudah, sophisticated tidak tahu. The way how to pronounce them juga sudah tahu. Kita lanjutlah. Wait a minute, okay, I'll check first. Okay. Kita ke halaman 22. We skip halaman 21. We go to halaman 22, ya. Complete the sentences. Please complete the following sentences by referring to the previous reading text. Okay. Saya pikir ini juga not too difficult. If you visit Seattle, arrive with apa? Dengan baca di di reading tadi, maka you know the answer. Arrive with this list of blah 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 blah, itu ya. Semua ada di situ. I think this is easy, ya. Yeah. Okay. Oh, banyak if you were blah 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 blah. Okay, we go on. Nanti itu bisa dikerjakan belakangan, ya. Personalization halaman 23 kita lihat sebentar. If you have an opportunity to visit Seattle, what will you do? Okay, no problem. Grammar review. Nah, kita ke grammar review ini aja, karena saya lihat kata if ini banyak digunakan dalam reading itu, pengandaiannya. Not mistaken, we have talk about if, ya. Ada berapa if conditional yang pernah saya kasih? Tahu kan? Ada berapa? 4, ya. Ada 4, ya. Tipe 0, tipe 1, tipe 2, dan tipe 3. Ya, jadi ada 4. Kok 3 tapi tambah kosongnya, ya. 0, 1, 2, 3. Nanti dia review lagi, ya, yang sudah saya beri itu di review lagi, yang sudah saya kasih dulu. Masalah udah, ya. Kalau belum mungkin kelas 11 atau yang lalu abang kalian, ya. Antum lihat lagi nanti di catatan. Kalau belum kita lihat di sini, ya. Ada tipe 0, tipe 1, 2 dan 3. Tapi di sini ada sedikit variasi saja, ya. Masih sekitar yang sudah saya kasih itu. Sentence 1. Wait. Okay. Sentence 1. Di sini halaman 23, ya. Kalau kita lihat ibu gurunya ini, memnya bilang, now discuss with your friends about if sentence patterns. Sekarang diskusikan dengan temannya tentang if, pola kalimat if as appear in the reading text, seperti yang sudah ada muncul di text reading. Why don't you visit Seattle? Okay, above. Okay, write down the patterns in the following space. Tuliskan patternnya di space berikut, katanya. Identify the if sentence. Read again text. Okay, kita merujuk ke sana, tapi kita buat yang bebas aja, ya. Nanti sebantu ini. Yes. Number 1 sentence, but for number 1, it is still having something to do with the reading text, ya. If you visit Seattle, katanya, kalau engkau visit Seattle, feel the fresh air on your face as you sail to
Bainbridge Island on Washington State. Ferry-nya ada ferry-nya, ya. Kalau engkau visit Seattle, dia tidak langsung subjek lagi, paham ya? Dia tidak langsung subjek lagi. Kalau engkau kunjungi Seattle, engkau, ada engkau ini nggak ada lagi langsung kata kerja. Berarti ini apa? Afirmatif. Ini sebuah suruhan. Kalau kamu masuk ruangan itu, buka sepatumu. Hilang kamunya kan? 2 kali. Paham? Kalau kamu masuk ke ruangan laboratorium, engkau harus buka sepatu. Dibuang engkaunya, kamunya. Kalau engkau masuk ke ruangan laboratorium, buka sepatu, berarti suruhan kan? Kalimat afirmasi. Jadi kalimat suruhan langsung seperti itu. Oke. Boleh di ujung pakai tanda seru, kayak bahasa Indonesia juga. Boleh di ujung tidak usah pakai tanda seru. Tapi yang penting setelah koma langsung apa? Langsung kata kerja. Paham maksud saya? Oke. Tapi di sini dia pakai contoh merujuk kepada apa tadi? Reading text-nya. Nanti kita kalau balik agak susah ya. Because we cannot see each other interactively, karena nggak bisa lihat interactively, jadi kita buat ini aja nanti yang halaman 24. Nah, itu dia. Jadi ini ada imperatif. Itu kan dibuat pattern satunya. Merujuk ke number 1 tadi kan. Jadi pattern 1 di atas pattern 1 tadi yang merujuk ke number 1 itu isinya if clause ya if ditambah subject ditambah tadi itu ya. Apa tadi contohnya? If you visit Seattle tadi. Tapi kalau contoh if you apa tadi? Kalau engkau masuk ruangan itu, oke, buka sepatu. If you enter the laboratory room kan gitu tadi ya. Kalau engkau masuk, if you enter the laboratory room, buka sepatumu. Buka sepatu Inggrisnya apa? Open. Kalau open itu sesuatu yang bisa dibuka, sesuatu yang bisa ditutup. Hati-hati. Buka sepatu, put off, take off boleh. Take off your shoes. Oke, jangan open your shoes. Open your shoes buka sepatu gitu. Karena buka open ya. Berarti kalau tutup, kalau pasang sepatunya nanti tutup sepatumu, close your shoes, ya kacau, nggak ada hubungannya. Sesuatu yang bisa dibuka tentu bisa ditutup. Contoh box, apa, laci atau lemari, ya, open the door, pintu, close the door, oke lah. Open your shoes, close your shoes, yang ngaco. Jadi take off atau take on your shoes. If you enter the laboratory room, langsung kata kerja. Take off your shoes, itu ya, buka sepatunya. Itu sebuah imperatif, langsung perintah. Paham ya? Oke. Sentence 2. Gimana? Sekasih ini aja ya. Sekasih contoh aja. Sebentar. Di sebelah sini nampak ya. Sekasih contoh ya. Oke. Saya tulis ini aja. Contohnya untuk 2, 3, 4, 5. Wait a minute.
Tadi number one sudah ya. Berarti number one contohnya apa tadi? Oke. Oke. Number one tadi adalah if clause plus an imperatif. For contoh kalimat nanti saya kasih aja ya. Waduh. Oh, kurang kemari. Wait. Number one tadi if clause plus an imperatif. Okay. Tadi contohnya if you visit Seattle, fill blah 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 blah. Okay. If you enter the what is it? The lecture room, comma, and then take off your shoes. Nampak ya? Itu ya. Oh, okay. Number two. Yang bisa ada adalah if clause nanti contoh kalimat saya kasih orally aja ya. Okay? A reminder. Reminder. What is it reminder? Reminder peringatan ya. Peringatan. Saya kasih contoh. Memperingatkan. Ya, ini tadi seperti lakukan ini. Okay. Close the door. Ini kan perintah gitu ya. 3, catat aja dulu. If clause plus suggestion, a suggestion. Okay. Okay. Suggestion. Saran. If clause semua ini koma dulu ya nanti ya. Koma, if clause koma. Number 4, if clause to show a dream, to show a dream, untuk menunjukkan apa? Cita-cita, impian. Dream kan impian. Nanti kita kasih contohnya, oke? Okay? Baru if clause plus general truth, general kebenaran umum, truth yang nggak bisa dibantah. Saya pikir antum udah bisa membayang-bayangkan contoh-contoh masing-masing ini dalam bahasa Indonesia, bahasa ibu kita. Tinggal terjemahin ke bahasa Inggris, gampang kok. Tadi ini udah ya. Oke. Catat dulu. Nampak. Oke, nampak ya. Catat dulu sebentar. Just note down. Nanti kita bahas. Oke, catat sebentar. Later we talk ya. Saya minum dulu.
dicatat. Baru kita bahas. Mana nih? Saya geser ke sini ya. Oke. Tulisannya jelas kan? Jadi itu yang bisa didapat di apa tadi? Di reading kita tadi. Kita bahas strukturnya. Jadi sebutkan aja itu patternnya dan contohnya ya. Pattern 1 tadi if clause apa tadi di situ? Clause an imperative tadi sudah ya. Okay. Yang kedua if clause plus a reminder. Kalau saya pikir reminder kan udah tahu ya. Remind me, ingatkan aku. Reminder berarti pengingat. Kalau begini-begini, ingat. Ya udah ngingatin lah itu, kan? Oke. Kira-kira bahasa Indonesianya apa? Kalau mau lulus ujian, kamu itu peringatan kan? Kalau mau lulus ujian, kamu apa? Banyak-banyak main game. Kebalik itu namanya. Okay. Lupa belajar. Kalau mau lulus ujian, kamu harus belajar keras. Itu sebuah peringatan. Okay. Peringatan. Okay. Kalau ingin selamat, maka kamu harus ada peringatan. Okay. Kalau macam banyak peringatan. Okay. Kalau ingin menyeberang, kalau kamu menyeberang jalan, maka koma aja. Kamu harus hati-hati, lihat kiri, lihat kanan. Peringatan kan? Nah itu dia. Dalam Indonesia sama, semua bahasa umumnya sama, kecuali biasa konjugasi. Secara umum seperti ini sama. Dengan cara memahami. Sebenarnya yang begini-begini gampang ya. Kita ke bahasa kita dulu. Kayaknya bahasa kita ada yang nggak ada. Ya udah lebih gampang. Tinggal menerjemahkan ke dalam bahasa Inggris. Itu umumnya seperti itu. Kunci untuk memahami bahasa Inggris atau bahasa baru yang going to master, kita akan kuasai. Okay. If you wanna pass the exam, okay. If you wanna pass the exam, okay, you have to study harder. Okay, lebih harus belajar keras. Okay, itu peringatan. Jadi contohnya tadi if clause plus a reminder. If you want to pass the exam, paham kan? Contohnya kalau if clause plus a reminder, if you want to. Kalau kamu mau pass, apa pass? Kalau Amerika pass, kalau British pass. Yeah. You want to pass the exam, okay? Kalau pass tahu tulisannya kan PASS, okay? Koma. You have to study harder tulisannya, hard, keras, harder jadi lebih keras. Bacanya harder, gitu ya. If you want to pass the exam, you have to study harder. Itu contohnya lah. Contoh lain bisa kamu kembangkan sendiri. Oke. Okay? Kalau mau sehat, oke, if you want to keep your body healthy, gitu kan? Kamu harus banyak-banyak makan sayur. Inggrisnya apa? Okay. You have to consume, okay, many foods of vegetables, ya. Banyak-banyak makan sayur. Itu peringatan. Oke. Kembangkan lagi. Oke. Sekarang ke number 3.
Kalau bla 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 bla, baru ujungnya kasih suggestion. Apa tuh suggestion? Tadi udah kita bahas sedikit. Saran. Oke. Saran kasih saran sama dia. Oke. Apa ya? Kalau kamu mau harga yang murah, kenapa nggak pergi kemana? Ke pajak tradisional, jangan ke mall. Di mall mahal-mahal lah. Nah, kira-kira kan gitu. Di Carrefour atau apa mahal. So it is a kind of suggestions. What is that? Okay. Alright, it is a kind of suggestion. Okay. Apa lagi? Why don't you dipakai tadi ya? Why don't you? Boleh. Kenapa kak? Kalau kamu bagaimana kalau? Tadi kan saya bilang bagaimana kalau? How about if? How about I? Boleh. What about? Boleh. Pakai what about? Why don't you? Okay. Bisa ya? Okay. If you want a good price, what is it? If you want a good price, why don't you go to the traditional market? Oke, contohnya seperti itu. Kalau mau harga yang bagus, kenapa nggak pergi ke traditional market? If you want a good price, why don't you go to the traditional market? Wait a minute. Nah, itu contoh daripada itu ya. Cari lagi yang lain. Saran. Kalau kamu ingin ini, kenapa nggak tanya sama pak gurunya lagi, sama ustadznya lagi? Okay. If you find it unclear, kalau you still find it unclear, kalau masih nggak jelas, why don't you ask ustadz? Okay. As for sehubungan dengan pelajaran itu, the subject. Boleh kan? Itu juga sebuah saran. Okay. Tadi udah jelas ya suggestion. Number 4. Okay. Number 4, what is it? If close to show a dream. Nah, ini umum lah. Pengandaian menunjukkan keinginan, hasrat, cita-cita, ya kan? Apalagi? Ini ngandai-ngandai ini. Ya paling contoh yang sudah pernah sekasih saya rasa itu kalau aku orang kaya, aku akan ini. Tapi ingat biasanya ini tipe 2. Kalau yang ngandai-ngandai enggak. Untuk kelakaran aja ya, kelakar ya. Oke. If I were rich. Sudah ngomong masalah tipe 2. Apa saya bicarakan lagi tipe 2 waktu ini. Bahwasanya kalau to be untuk tipe 2 nanti cek lagi ya, antum cek lagi yang sudah Ustadz kasih dulu conditionalnya. Ini berhubungan yang nomor 4 berhubungan dengan tipe 2. Tipe 2 ini kelas 12 kok ya. Oh iya. Kelas 12 sudahlah. Tipe 2-nya. Nomor 4 berhubungan dengan tipe 2 biasanya. Oke. Tapi kalau yakin dengan pengandaian itu akan terjadi maka tipe 1 boleh. Tapi biasanya tipe 2. Nomor 4 ke tipe 2 tuh. Kalau aku orang kaya umpama, if I were rich, to be-nya harus were semua, ya kan? Tidak was kan? Oke. Tapi fenomena baru sekarang, tapi jangan dipakai di sekolah atau di universitas. Fenomena terbaru sekarang saya lihat mereka pakai was di jalanan di mana-mana. Begitulah bahasa berkembang, tapi jangan belum digunakan. Di buku-buku masih pakai were semua. Ini kayaknya bergeser udah mulai. If I was gitu dia. If I was rich gitu ya. Ingatkan dulu ke pengecualian untuk tipe 2. Ketika to be dipakai di tipe 2 pakai were ya. Ingat ya, if I were rich, okay, I would help him. Aku akan tolong dia, gitu ya, untuk meneruskan studi dia, okay, sampai ke umpama ke universitas. Okay, I would help him continue his study to the university, for example. If I were rich, are you rich? Am I rich? No, I'm not rich. That's why aku nggak bisa bertolong dulu, gitu ya. If I were rich, okay, dapat ya. Itu dia contoh untuk dream. Apalagi banyak lah untuk dream, tapi tipe 2 umumnya. Kalau aku mampu, aku akan tolong dia. Kalau aku banyak gitu. Oke.
Jadi tipe 2 di nomor 4 itu. Sebenarnya tipe 2 kita udah bahas dulu. Nomor 5, if clause dengan apa ini? General truth. What time is it now? Okay, general truth. If clause dengan what is it general truth? General truth adalah general truth adalah kebenaran umum ya, kosa prima yang nggak bisa dibantah, tapi umumnya ke percakapan sehari juga bisa. Apa contohnya? General truth. Ya. Kalau mau tahu rasanya sakit, coba cubit diri sendiri. Makanya jangan sakiti hati orang. Kira-kira begitu, sering itu ya dengar ya. Nah itu juga general truth gitu ya. Yang seperti itu, paham ya? Kalau ini kebenaran juga umumnya terjadi walaupun tidak 100% bisa dipakai sebagai kebenaran umum. Kalau kamu lempar bola ke atas, jatuh ke bawah, kan gitu kan? Ini biasanya pakai tipe berapa yang waktu itu ingat? Tipe kosong. Ingat kan tipe kosong? Nah buka lagi nanti, oke? Review your lesson. Oke, tipe kosong, general truth. Oke? Atau bisa dipakai juga nanti ini ke tipe 1 yang kebenarannya agak-agak lebih cenderung terjadi. Pakai masker dengan tidak pakai masker. Contoh, mana kecenderungannya secara umum ya, jangan per kasus akan terinfeksi virus COVID ini. Mana yang lebih cenderung terinfeksi, yang pakai masker atau tidak pakai masker? Secara umum tentu yang pakai masker tidak cenderung terinfeksi, yang tidak pakai masker cenderung terkena infeksi ya. Jadi gunakan masker walaupun sudah divaksin ya, divaksin. Sudah vaksin belum? Insya Allah katanya nanti akan ada vaksin untuk anak-anak, dengar-dengar ya. Kalau ada ya ikut juga nggak masalah, oke? Selama tidak ada komorbid, patuhi protokol kesehatan. Ini bukan masalah di kita saja, tapi dunia internasional. Jangan pikirin apakah itu bioweapon or not bioweapon. What we are facing now, it exists, dan kita hadapi sekarang dia ada. Bagaimana cara mengantisipasi ya? Jangan dengarkan sana sini hoax yang ada, oke? Patuhi protokol kesehatan, oke? Good. General truth. Apa kita kasih contoh tadi? Ya, kalau kamu lempar bola ke atas, if you throw a ball upward, tipe 1 ingat ya. If you throw a ball upward, it goes downward. Itu sudah tipe 1 present, simple present, right? Itu tipe kosong 100%. Kemudian kalau kau nggak pakai masker, mesti ingat kata unless. Unless itu if not ya. Tapi udah pernah saya kasih tahu atau belum? Contoh aja. If you don't use mask, okay? If you don't use mask wherever you go, if you don't use masker ya, seganti dengan unless. Unless itu kependekan, tahu tulisan unless kan? UNLESS. Udah tahu lah ya? UNLESS. Sama dengan itu sama dengan if not. Sama dengan apa? If not. The same as if not. Jadi itu gabungan daripada if dengan not. Jika tidak. Kalimat tadi, dengar. If you do not wear, pakai, wear tulisannya. If you do not wear mask wherever you go, if you do not wear mask wherever you go, dengan sampai di situ, if you do not, maka if dengan not-nya itu dibuang, digabungkan, diambil maksudnya. If dengan not diambil menjadi unless, paham ya? If not sudah berubah jadi apa? Unless. Unless letakkan ke depan. Unless you wear mask. Unless you wear mask.
wherever you go, unless you wear mask wherever you go, jika tidak kau pakai masker. Sama aja kan dengan if you don't. Jadi unless you wear mask wherever you go sama dengan if you do not wear mask wherever you go, okay, you will get easily infected by the virus. You will get easily infected by the virus. Paham ya? Akan mudah, terinfeksi virus. Paham maksudnya di situ ya? Sepikir pahamlah, Itu contoh daripada general truth. General truth-nya bisa 100% kalau kau panaskan air, kalau kau memanaskan es, maka berubah menjadi air tipe kosong. Bisa juga jadi tipe 1, tapi lebih cenderung kemungkinan terjadi. Contohnya tadi masker tadi, walaupun tidak 100%, tapi kasus per kasus secara umum, itu bisa lebih terinfeksi, bisa dipakai itu ya, ke general truth-nya. Terinfeksi yang tidak pakai masker. Good. I think the time is drawing near. Sekasih ini ya. PR tadi aja belum, gimana sih? Ya udah, nggak sekasih PR. Tadi kerjakan, ingat, remember yang sekasih tadi kerjakan. Nanti setelah itu maybe on Wednesday, right? We meet again on Wednesday. There will be another assignment, but I'm waiting for the assignment that I've given you, that I gave you last week. Do it, just do it. I'm waiting. That is it for today. Thanks for your attention. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.